Kudala sayibhaqa lo timing yena ubefundisi. Xa umuntu emoshe owakwakhe endlini. Umve ngokuba asiva ntshumayelo eyona nto siyivayo apho uba uphakamso wakwakhe uba ebethuna ndifuna unixelela uba uMadlomo lo nimbonayo yeyi bethunani lo mfazi wandikhupha kwinto endandiyithanda kakhulu utywala ndikule ndawo ndikuyo namhlanje usophitsho lo ungolomsila ungolomsila uzawuncumela abantu phofu ke ungolomsila unento anayo elapha kuye esisigaxa sikamfundisi asenzileyo yeyi umfundisi wena sekuzama uvala esisikhewu asivayo uba akavakala wakwam sinijongile ba umfundisi sinijongile loo nto leyo niphakamisa umntu aphamsi wakwakhe apha athethe zonke into ngowakwakhe ancoma athini kanti ebemoshe endlini uzawundiva kubuhlikihli lapha